So, servus Leit und weiter geht's bei Die Sims 3. Und wir haben ja in der letzten Aufnahme, haben wir bissel abgebaut, damit wir unseren Wohnraum vergrößern können. Denn wir haben uns ja, wir haben uns bissel Geld erspart. Und können uns jetzt endlich bissel da, ja, ausbreiten. Und da möcht ich jetzt auch direkt weitermachen. Pass auf, gleich mal in den Baumodus. Und ich hab schon bissel offline rumprobiert, wie ich das bau. Pass auf, jetzt muss ich erst einmal. Moment. Machen wir mal die ganzen Dinger her, pass auf. Jetzt halt. Pass auf, die Dinger tu ich nämlich weg halt. Mit dem Vorschlaghammer. Zudem bringen die Dinger Geld. Und die brauchen wir eh nicht. Pass auf, machen wir mal gleich so. Das bauen wir nämlich ein bissel anders. So, seht ihr das? Das ist weg. Was ist mit dem Ding? Hoppala. Ich glaub, das lass ich erst einmal. So, jetzt pass auf. Jetzt möcht ich da hinten noch oben den Raum drauf machen. Das Ding muss schon mal weg halt. Das Ding kommt auch weg halt. Denn da möcht ich eine Treppen her, die dann da uff geht. Ja, pass auf, wie mach ich denn das? Treppen. Da nehmen wir mal die günstigste, oder? Die Ups-Treppe, die taugt schon. Pass auf, die tu ich da her. So ungefähr. Oder? Tun wir's da her. Schaut das so gut aus? Na, das ist scheiße, das geht nicht. Die muss eins zurück. Nochmal. Pass auf. So machen wir das. Das haben wir weg. So, jetzt haben wir da schon mal eine Treppen. Dann schauen wir mal uff. Jetzt brauchen wir nämlich oben noch ein Ding, einen Raum. Pass auf, die Musik tu ich mal weg, die nervt mich. Können wir die abschalten? Jetzt halt. So, da kann ich mich nämlich besser konzentrieren. Jetzt pass auf. Wir brauchen einen Raum. Das machen wir nämlich so. Was? Warum geht das nicht? Was kann nicht auf Objekt platziert werden? Was ist denn das hier? Moment einmal. Vielleicht machen wir's doch so. Mit dieser Wand, die schaut so klar aus. Jetzt stimmt's, oder? Warum wird die da so klar? Ach so, Moment, ich glaub, wir haben noch Dach drauf, oder? Kann das sein? Schon, gell? Pass auf, nochmal. Das Dach muss allerdings weggert. So, jetzt ist das Dach weggert. Was, Dachneigung brauchen wir nicht. Denn wir basteln uns dann ein neues Dach drauf. Erstmal brauchen wir einen Raum. So. Ja, der war ein bissel teuer. Aber hilft eben nicht. So, jetzt haben wir den Raum. Jetzt kann man da gleich mal am Boden rein da. Weil sonst könne mer da net geh. Pass auf, Teppich, oder? Da hammer da en Teppich eine. Schon, oder? Schaut gut aus. Mache mer mal. Wände müsse mer eventuell später streiche. Denn wir brauchen die Kohle noch für wo paar andere Umbauten. So, das is auf jeden Fall schon mal der Raum. Jetzt muss ich da unten weitermache. Aber da bin ich mir noch net sicher, ob ich jetzt da, Moment, die Mauer ganz durchziehe. Weil beim Testen hab ich da e Mauer durchgezogen. Oder ich mach's vielleicht so. Dann wird die Küche a bissel größer. Dann wird das die Küche da. Und das Wohnzimmer is ja dann, ja, das Teil da. Da hinten hammer jetzt e Lücken, gell? Die hammer so gemacht. Genau, schaut schon mal ganz gut aus. Das Bad hammer gesagt, da mer weckert. Das kommt dann da einer. Jetzt bin ich grad am Überlegen, wie ich... Jetzt pass auf, jetzt müsse mer mal Möbel umstellen. Beziehungsweise vielleicht noch en Bono. Oh, das is zu viel. Das so. Gut. Die Küche möcht ich ganz neu gestalten, weil die grünen Fliesen sind net so schön. Da suchen mer uns dann was anderes aus. Und fürs Bad dann genauso. So, jetzt pass auf, jetzt tun mer mal die Couch. Da tun mer uns noch keine neie leisten, weil mer's Geld noch net haben. Jetzt muss ich aber das auch noch anpassen, gell? Dass das ein bissel gleich ausschaut. Ja, da fließt die Kohle dahin. Und da müssen mer mal schauen, wie mer dann Durchgang machen, das weiß ich noch net. Aber das sehen mer gleich, pass auf. Mal so rum. So, wir müssen erst mal ein bissel umbauen. Also umstellen, besser gesagt. Der Fernseher kommt natürlich wieder auf die Couch. Pass auf, ungefähr mitten, oder? Das geht wahrscheinlich. Ja. Der Fernseher da her. Die Stühle hab ich so hingestellt. Da haben wir dann so, ja, so eine Art Leseecke. Das Regal. Weiß net, stellen mer das da. Das is blöd, oder? Wenn das Regal noch da steht. Weiß gar net, wo stellen mer denn das noch hin? Weil brauchen tun mer's ja. So, na. Das Fenster, halt, schräg geht's ja net. Weil da hinten is ja nix mehr. Wie schaut das aus? Beschissen, oder? Na, das müssen mer mittig machen. Und das müssen mer, ich weiß net. Wenn mer das ein bissel runterstellen. Und das so her. So is gut, oder? So schaut das gut aus. Da hinten kann mer vielleicht noch eine Lampe stellen, weil mer da haben mer keine. Und das machen mer gleich. Pass auf, Lampen. Beleuchtung. Und dann nehmen mer eine Stehlampe, oder? Die schaut dann ganz gut aus. Also net so teuer, ne? Pass auf, nemmen mer mal die do. Oder? Das schaut ganz gut aus do. Ja, das passt. So, pass auf, jetzt müssen mer, als nächstes machen mer die Küche. Oder das Bad, pass auf, do müssen mer umräumen. Das kommt dann do uff. Das wird dann a Schlafzimmer zusätzliches. Und do schlaft jetzt erstmal dann die Carla ummert. Weil als die einzige Dame des Hauses kriegt se a eigenes Zimmer. Und die anderen zwei können dann noch do hinten drin hausen. So, pass auf, der Nachttisch, der muss auch uff. Und dann, was kommt denn noch? Nix mehr. Die dreckige Wäsch kommt noch mehr außer. Und dann hammer do frei. Do kann mer jetzt unser Bad einrichten. Pass auf. Das Bettel noch. Das Zimmer werden mer dann später noch a bissel mehr, ja, nach Frau einrichten, also a bissel umgestalten. Pass auf, unsern Lokus stellen mer do vors Fenster hin. Das Waschbecken, das tun mer mal, weiß gar nicht, stellen mer das do her? Der Spiegel. Und natürlich die Duschen. Die stellen mer. Pass auf, mit dem Ausgang natürlich irgendwie do vorne hin. Do her, oder? Do kommt mer ganz gut an. Und Fliesen, ja, das tun mer dann anders noch Fliesen. Das machen mer ganz anders. Wäsch außer. Lampen kommt do umme. Was, Klopapier? Ach so. Selbstverständlich. So, jetzt tun mer mal das Ding außerreißen. Pass auf, die Tür, die brauchen mer nimmer. Oder? Benötigen wir die noch? Weg damit. Und jetzt tun mer mal. Das kommt außer. Das stellen mer um. Da können mer nämlich jetzt a schönere Nischen hier machen. Und da kommt dann der Essbereich hin. Vielleicht sollt mer da noch a Tür da, ich weiß gar nicht. Da vielleicht noch a Mauer umziehen. Oder schaut das gut aus? Moment. So rum. Ja, das geht schon, oder? Da kann mer dann reingehen. Müssen mer aber erst mal zumachen, weil mer a Tür rein brauchen. Und zwar möcht ich da einen normalen Durchgang. Also so einen Bogen. Und den machen mer da her. Und hinten, weiß nicht, ob mer da noch was durchmachen. Ob mer da einen hinmachen. Oder? Ich weiß gar nicht, schaut das dann gut aus? Ach so, da is eh kein Platz, dann braucht mer so einen kleinen. Dann kann mer nämlich da rausgehen. Ich mach's einmal. Wir können es immer noch wegreißen. Falls uns die Tür irgendwie stört. So, brauchen mer noch ein paar Fenster. Das machen mer zum Beispiel da eins her. Und dann brauchen mer da noch ein Fenster. Ja, das lossen mer so, oder? Oder die so, do werd das nämlich symmetrisch. Dann dan mer en Herd einfach, ich weiß net, do oben. Das do her. Das do hie. Und den Feuermelder übern Herd. Oder passt so? Und do könne mer uns dann noch so e Nischen hermache mit mehr. Pass auf, das mache mer gleich. Dann hammer nämlich mehr, ja, mehr Platz. Das schaut nämlich ganz gut aus. Und do gehört eigentlich noch e Fenster her. Oder so mache mer das. Schaut ganz gut aus. Und jetzt, ja, jetzt sitzt sie do. Der Esstisch gehört do hinten. Dann hätt mer do nämlich so unser Sitzecken. Und dann wart mer eigentlich schon durch, oder? Mit der Umbauerei. Jetzt bräucht mer vielleicht noch e Dach. Und e Dach kost nix. Das is nämlich schon mal gut. Pass auf, das mache mer mal so. Irgendwie. Oder passt das so? Nein, das is länger, oder? Rechts is länger. Moment einmal. Nochmal zurück. Ja, das passt schon. So, das hätt mer aa noch ummert. Dann gehört do eins her. So ungefähr. Und dann brauche mer hier vorne die Giwwi-Seiten. Und das müsst jetzt hinten mit der Mauer abschließen. Tut's das? Net ganz, gell? Nochmal. So, pass auf, ich zieh das einmal e bissel um. Ah ja, mache mer's halt so. Gut, das Dach sehn mer jetzt aa net unbedingt. Das sehn mer nur, wenn mer mal heraußen sind. Aber es schaut so schon mal ganz gut aus. Gut, jetzt brauche mer oben noch Fenster. Anstreiche tun mer später. Pass auf, Fenster nemme mer die gleichen wie unten. Und dann tun mer jetzt halt einmal, weiß net, do eins her. Gut, das tun mer noch e bissel verschieben. Und dann weiß ich net, vielleicht do vorne eins. Do eins und vielleicht, weiß net, do hinten. In d Mitte eins. Pass auf, das tun mer noch verschieben do hinten. Do her. Und dann passt es jetzt erst einmal. Fürs Erste. Und das, gut, das stelle mer dann noch hinten, wenn die weg is. Und das war schon unser kleiner Umbau. Gut, wir müssen dann, ja, farbig müssen wir das noch gestalten.